Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takulandirani bano pa NMS TV. Lero lino muli ndine Ismaila Choni Sankani. Pamene tabwereseraniso programu inaso pano imene tikuitcha kunena kuti ulendo wa New Muslims. Ndipo lero lino tili ndi brother Idrisa Habib amene akufuna asindike makamaka za ulendo wa New Muslim kuti ndotani. Tithokoze kwambiri Shekhanga bwana brother Ismaila Sankani pa programu imene mwatipasa mpata kuti tifotokoze mmene New Muslim amayendera, komanso kuti tifotokoze zovuta komanso kaphunzitsidwe kake mmene New Muslim amenera kuphunzira. Program imeneyo ndi program imene ili yofunikira kwambiri ku mtundu wa Malawi, especially tukamba kwambiri nkhani ya Muslim community, kuti adziwe mmene New Muslim amayendera. Komano tisanapite kutali kwambiri ndimafuna ndiyamikire kwambiri kuti NMS TV ikuoneka ngati kuti ndi yaying'ono, komano pali zambiri imene zikuchitika, pali zambiri zimene NMS TV ikuchita zomwe mwina zikupindulanso Malawi komanso zikupindulanso ma New Muslim ambiri amene angosinguka kumene kubwera kuchipembedzo chimene cha Islam. Ndi tiyamikire kwambiri Shekhanga bwana Sankani wene. Okay, Sheikh watu mwina mungatifotokozere kunena kuti akamati New Muslim ndi ndani? Nahmaduhu wa nusalli amma ba'd. Maudi New Muslim tisaiwale kuti chimene chisuko. Yes. Ndi mawu amene tingafotokoze bwino kunena kuti chichewa chomveka bwino. Naam. Kuti ameneyo ndi munthu amene wasinguka kuchoka ku chipembedzo china kubwera ku chipembedzo cha Islam. Ndiye tikamafotokoza kunena kuti New Muslim tokama munthu amene wasinguka, amene sanali Islamu, wadali ku chipembedzo zina ndi wabweranso ku Islam. Alright, chomuziwe nchonera kunena kuti Islamu ichi tikachiona chikuyenda magulu awiri. Yes. Pali gulu lina ndi limene anthu alhamdulillah Allah yatifoyesera kuti idabadwa tira Islam. Naam. Ndiye pali gulu lina limene katikati mwa ulendo wawo sana Islam, sana bado Islam, koma angochi joina Islamu ija pambuyo poti iwaja abadwa kunja kwa kwa Islamu. Ndiye amene ndiye amene tingawache kuti ma New Muslim muchizungu chomveka bwino. Kwa muchiwa chomveka bwino tikhoza yankho kunena kuti amenewo ndi Islamu amene ndi anthu amene asinguka kuchoka kumpingo wina kubwera ku Islam. Ndio munthu adali mipingo siyana yule oseo kumawabwera ku Islam. Ndi chizungu chake lingana kuti New Muslim, komano chicho chake bwino ndi munthu amene wasinguka kuchoka ku zipembedzo zina kubwera ku Islam. Okay, ndi Sheikh.